көпір районы Арал Машқаласынан ең көп жабыр шеккен районлардың бірі. Шойбардан елге асыру дауымында таңлау комиссиясы Тақта көпір районы тұрғыларының 20-дан артық іспермерлік идеяларын көріп шықты. Хам олар арасынан 13 бизнес идеяларын мақұллаған, хам қаржыландырған. Германиядан Галышкин город алып, сүт сиырлары әкеліп, әзірде сүт берді, базарда сатып атыр едік. Осы жылы біздерге пром қоспа бағдарламасы тарифінен сүтті қайта ісілеу технологиялары берілді. Біздер осы технология арқалы сүтті қайта ісілеп, тварог, қатық, қаймақ өнімлерін ісілеп шығарып атырмыз. Әзірде осы сүтті қайта ісілеу цехымызда 3 адамды жұмыспен тәмінлеп атырмыз. Келешекте кеңейту ниетімізде бар.